pre-flight checklist. Ladies and gentlemen, welcome aboard this flight. May we remind you that all seat backs and tray tables need to be in the upright position. All carry-on or in an overhead bin. Prior to pushback from the gate, please ensure that your seatbelt is securely fastened. Personal cellular telephones may be used while parked at the gate with the main cabin door open. We will advise seats identified by the words "No children this row," please review the white safety card in the seat pocket in front of you. The use of some portable electronic devices is prohibited while on board the aircraft. Once airborne, you will be advised when the use of approved devices such as personal computers and compact disc players is permitted. A complete list of approved devices may be found in the magazine. Thank you.
Ladies and gentlemen, from the flight deck, this is your captain. We'd like to add our welcome aboard today's flight. We're just finishing up our last minute paperwork, and once we've done that, we'll push back. We're estimating an on-time departure. In the cabin today are some of our finest flight attendants who are there for your comfort, but most of all for your safety, so we ask that you give them undivided attention whenever requested. Once again, thanks for flying with us. Sit back and relax, and I'll update you on our progress once we're aboard. Before start checklist. All right, it'll be a left seat takeoff. Taxi routes per ATC instruction. Standard recheck procedures. We'll depart via the SID. Climb to initial altitude. In the event of emergency, return will coordinate with ATC. You'll fly the airplane on the checklist and coordinate with the air traffic control company and the flight attendants. Any questions? एक बार फिर देवियों और सज्जनों, इस ड्रीमलाइनर पर आपका स्वागत है। आपसे निवेदन है कि इस बोइंग 787 की सुरक्षा जानकारी के लिए आप अपना ध्यान विमान परिचारक की तरफ करें। आपकी कुर्सी की पेटी इस वक्त बंधी होनी चाहिए। हमारी नीति के अनुसार, जब तक आप बैठे हैं, आपकी कुर्सी की पेटी बंधी होनी चाहिए। इस 787 पर आठ निकास के द्वार लाल और सफेद रंग के हैं। कृपया अपने पास के दो निकास द्वार अपने ध्यान में रखें, जो आपके पीछे भी हो सकते हैं। Start both engines. इस विमान में निकास बूथ okay, starting engines. प्रकाश का रंग बदलने पर या निकास संकेत दिखने पर आप निकास द्वार पहुंच चुके हैं। ऑक्सीजन की जरूरत पड़ने पर आपकी सीट के ऊपर की कंपार्टमेंट से मास्क खींचेंगे। अगर आपकी सहयात्री को मदद की जरूरत हो तो उनकी सहायता करने से पहले अपना मास्क पहनें और फिर उनकी सहायता करें। आपकी लाइफ वेस्ट या तो आपकी कुर्सी के नीचे या दोनों कुर्सियों के बीच के पास हो। आवश्यकता पड़ने पर विमान छोड़ने से पहले अपनी लाइफ वेस्ट को खुलाने के लिए इस विमान की विस्तार सुरक्षा जानकारी आपकी कुर्सी के सामने वाले बैठक में। इस उड़ान में धूम्रपान निषेध है। कैबिन और शौचालयों में धूम्रपान करना मना है। सभी शौचालयों में स्मोक डिटेक्शन की मशीन लगी है और इनको छेड़ना गैर कानूनी है। अब हम उड़ान के लिए तैयार हैं। कृपया अपना सामान ऊपर के कक्ष में रखें। कुर्सी को सीधा, ट्रे टेबल को बंद करें, फोटोज को नीचे रखें, फिर चेस पर मॉनिटर जो उनकी जगह पर रखें। यात्रियों से निवेदन है कि सभी सूचना संकेत और विमान परिचालक के निर्देशों को बनाए रखें। हमारी सहायता करने के लिए धन्यवाद। कुछ ही देर में हम अब उड़ान भरेंगे। Tow truck disconnected. Bypass bin removed.
before takeoff checklist. Flight attendants, please be seated for departure. Runway verified. Thrust set. 80 knots. Checked. B1. Rotate. B2. Positive rate. Gear up. Autopilot on. Autopilot in command. अब हमारी उड़ान आरंभ हो चुकी है और हम आपका एक बार फिर स्वागत करते हैं। हमारे क्वालिटी क्लब के सदस्यों का खास स्वागत है। इस उड़ान से आपको कीमती माइल्स प्राप्त होंगे। यदि आप सदस्य नहीं हैं, तो कृपया हमें winsim.com पर संपर्क करें। कुछ ही समय में फर्स्ट क्लास और इकोनॉमी
भुगतान किया जाएगा। इकोनॉमी में क्रेडिट डेबिट कार्ड के द्वारा बियर, वाइन और मार्गरिटास खरीदी जा सकती है। हमें खेद है कि हम नकद नहीं दे सकते। इस उड़ान में आपके मनोरंजन के लिए ऑडियो, वीडियो और वाईफाई उपलब्ध है और ये सारी सेवाएं निःशुल्क हैं। कुछ ही समय में हमारे विमान परिचालक हेडसेट लेके आएंगे। अब हम आपको इस उड़ान का आनंद लेने के लिए आमंत्रित करते हैं। If you're not a member, please visit us at qwingsim.com. In just a few moments, we will begin our complimentary meal and beverage service in both first class and coach. In coach, beer, wine and margaritas can be purchased with a debit or credit card. We apologize as we do not accept cash. In-flight entertainment available on this aircraft includes audio and video on demand as well as Wi-Fi, all included free of charge. A flight attendant will be coming through the aisles with complimentary headsets. Now we invite you to sit back, relax and enjoy the flight.
Ladies and gentlemen, the use of approved portable electronic devices is now permitted.中心が道路で開けているので遮蔽の取り合いですよね。南側ではインコグニートが若干勢力大きいですかね。北側が AHQ、 そして
て東側ではもうちょっと乱戦入り乱れてて状況がわからないですし、人数残ってないのであまり東側脅威ではないかな。南と北でという形なので、北にブラジリアン風セレス、そして南にはエアノミクもいればミニスレッドもいるしというところで、ブラジリアが少し東に移動して佐藤がそこでブラジリアン風セレスを待っているような動き。いや怖いですが、安全地帯ヨルダどっちだ、ここ大事、ここ大事です。うおー入った、ブラジリアン、ブラジリアンがいいポジションを取っているので大きいんじゃないですか。ここあのブラジリアンクルセイダーズに対しては完全にマウント取れるポジションで、ウィンストライク、ウィンストライクも多分移動せざるを得ない。チーチーとインコグニートは南で潰し合いになるかなといったところなので、キルチャンス、大きくキルチャンスにはつながりますね。ロングリーが倒れて残りが30名、13チーム、順位ポイントは何としても稼ぎたい。ブルービーズとしてはそんな思いもだんだんと出てきている。ここで死ぬわけにはいかないと。同じく今順位が近いミサラスターと、まあ、最下位争いをしているような形になりますが、かなり AHQ、 ここもねどんかつ取りたいチームです AHQ。 そしてブルービーズの近くに近づいてきました、ブラジリアンクルセイダーズ。あーな、佐藤が倒れた、佐藤ダウンが入っています。残りがブラジリアン1対4のような状況になっていますが、キルポイントを狙っていってほしい。いやーシーンが見たい、今どうなっているんだ、北側はどうなっているんだ、なんとしてもここ耐えてほしい。状況的にもブラジリアンクルセイダーズもきついはずなので、簡単には詰められない、若干距離空いていて他からも車線入るところなんで、冷静に判断して立ち回ってもらいたいですね。起こすことも可能だと、起こすことも可能だとは思うんですが、怖いですよね。ブラジリアンクルセイダーズに主導権握られてはいるんで、現在12チームまで迫ってきていますが、ブラジリアンなかなか佐藤を起こしにはいけません。グレードに入っています。これ12チーム、佐藤の格殺が入りました。残りが1名です。エアロウルフ、エアロウルフ、まあ、ブラジリアンクルセイダーズの車線が入るんですよね、ヤロウルフからは。このグレネード通り過ぎていく、インコグニート詰められている、シッチーとインコグニート、もう上から打ち下ろす形で一気にダウンを取られていきます。3名ダウン、ただロノン返して、ただインコグニート残り1名ですね。ロノンショーン、わーこれ詰めながら出た瞬間にヘッド、わーロノンが勝ちの、ロノンが敗北、そしてインコグニートが11位フィニッシュです。いやブルービーズ潜んでますけど、10チーム21人、安全地帯が西に寄ってほしい、西に寄ってほしい。どうなる、どうなる、どうなる、おお寄ったんじゃないか、生存はできるが、ブラジリアンクルセイダーズを潰さないといけないですね。同居してますね今。潰せればでも順位確実に上がる。どうだろうな、南からの車線が怖いですね。ヤロウルフからの車線が怖い。さあどうなる、ここで9位、あと1とチーム潰れれば順位ポイントも入る段階まで来ました。ん、あーでもラスプ選手落ちてる、あ1人だけだ、お1人だけだ、これ倒せれば、これは根性ですね。いやこれブラジリアン選手と、ブラジリアンクルセラーズのブラジル対決がどっちが本物なのか。いやこれ、あでも起こしましたか、ただビーストレッカーの車線が入っている。あでもこれうまく潜めてるんじゃないですかね、ブラジリアンクルセラーズ気づいてないかもしれないですよ。エースが全滅、お11ポイント入りました、1ポイント入りましたね。でただすごく耐えてる、ね、気づいた、展開されてる場所についてはもうブラジリアン選手気づけているですし、ブラジリアンクルセイダーズじゃん、北側の方を警戒するような動きしてますかね。まだ潜める、順位狙えますし、ブラジリアンクルセイダーズのキルも狙えますね。もう AP が全滅、ショーが通していきます。安全地帯が迫ってきているので、ブラジリアン選手は後ろを突く形でブラジリアンクルセイダーズを倒さなければいけないと、 BRC を倒さなければいけません。
パルスがね、迫ってきてるんで、そろそろ動かざるを得ない。ここ一旦ブラジルクルーザーズを BRC と呼ばせていただきます。ショックスもこれはもうウィンストライクの戦闘になるでしょう。耐えていきたい。さあ BRC に近づくブルービーズ。パルス追われてるんだよ。さあ T カスも苦しいか。おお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 違う、2キル取ってる。2キル、2ポイント、4ポイント。4ポイントでしょうか。まだちょっとポイント、正確なことは分からないんですけども。ここで、1人残して BRC が生き残りました。広がっているんですが、逆に疲れてますよね、これ。東から C 狙っている。ここでエアロールフが全滅。 OP ゲーミングもここドンカツが欲しいシーンですし、今ブルービーズとの点差が4ポイントというところだったので、ここでかなりポイント数伸ばしてしまうとランキングにも影響が出てきます。ショックスが倒れます。 C 値が全滅。AHQ もここで大きく点数を伸ばそうとしています。残っているチームは全て今安全圏ではない10位から15位のチームとなっています。どのチームが勝ってもここで順位を大きく伸ばすでしょう。ただ OP ゲームレンジャーズはこの状況かなりきついですね。さすがにパルスでもう遮蔽から追い出されてしまうので、しかもこのグレネードは前に出れない。グレネードいいグレネード、どうだ、入りましたか。メントルがダウン。バボは中で回復していますが、メントルを起こしにも行きました。このスモークの中で回復していく。いや、完全に囲まれてますけど、この中で起こしているんですが、これはもう時間の問題でしょうか。 HQ がもうかなりカツの匂いがしてますね。これはかなりもうカツの匂いが、 HQ から出来たてのカツの匂いがしています。ここ覆していけるのか、うん、バンバン落ちてそのまま HQ が念願のとんかつ。いやHQ 最後広がれるタイミングでしっかり広がって情報も取って相手の位置をコントロールしたのが大きかったですね。あ、でもここで HQ が一気に得点を伸ばしていきますよ。ちょっと怖いですね。まだブルービーズとはポイント差があるんじゃないかとは思いますが、今後この後このエランゲル賛成になるんですけども、まあ苦しかったですね。この3戦目はこの途中のブラジリアン選手は1人でよくあそこまで、あの12ポイントが入るところまで生き残りましたよね。本当に、しかもあと紙一重ですからね。完全に打ち合いになってたんで、勝ててればもう少しポイントがね伸びてたというところですが、まあ、最初に、ね、人数を落とされてしまっていたのがどうしても響いていたので、リカバリーとしてはどうですかね、悪くはなかったのかな。最初の3人の段階からあそこは伸ばしたと、はい、まあ、もっと致命的な結果になっていた可能性もあるので、まあ、そこから考えればまだ挽回はできるかな。 OP ゲームレンジャーズがしかしこれでポイント的には結構突き放してくるのと、ブラジリアンクルセイダーズも迫ってき
ますよね。あと HQ か。いやでもこの点差といいますか、もう本当に最後のラウンドまでわからない展開にいよいよ本当になってきたなというところで、今ランキングちょっと本当に油断できない時間が続きそうですね。これは、まあ、エンスとブルービーズが、ブルービーズが3ポイントということで1ポイント差を詰めていったと、5点差まで詰めていったという形になりますが、はい、いやどういう感じになるのかなと、まあ、最後まで待ちが入ってて勝負にはウィンストライク、嬉しかったですね。もうインコグニートがしぶとかったかと、最後まで生き残る、まあ、結果的には3ポイントという形になりましたけれども、インコグニート、はい、あのまま行ったらもうまた順位伸ばすんじゃないかなと思う。そうですね、ずっとヒヤヒヤしました。人数残してましたからね、インコグニートは。そしてこのブルービーズの選手の皆さんのこのメンタル面ですよね、気持ちの問題もこの参戦を終えて出てくると思うんですが、どうですかね。まあポイント的には大きくそこまで差をつけられていないので、普段通りにプレイできるとは思うんですけどね。手がしてほしいですね。まあ、ぜひとも、まあ、こうナチュラルに自然に、ね、こう出してほしいなと。まあ、でもこの3人になってからも特に大きくムーブを変えることなく着実に動いていたなという印象はあったので、はい、インタビューになります。ミラマーが終了して、この後は一旦作戦タイムという形で11時半頃まで休憩になります。次の試合が11時45分頃からとなるわけなんですけども、はい、最後に山田さん、この後の参戦エランゲル、ブルビーズ、まあ、としては点数稼がなければいけないんですけども、この前半参戦見てやはり怖いなというチームいましたか？怖いのはエアロウルフ、かなり怖いですよね。本当に打ち合いに関してはブルービーズ今までかなり良かった内容でここまで来ていただけに、エアロウルフとの打ち合いで、まあ、加藤選手一人に崩されてしまった、まあ、ちょっと本当に細かいそのカバーの少しの遅れですよね。そこを突かれた形ではあったんですが、1対2を取られてしまう、そんなシーンがあったので、まあ、順位的にもエアロウルフはまだ油断できない状況で結構勝負を仕掛けてくる形になると思うので、怖いのは間違いないですし、あとはまあウィンストライクとかもですね、結構あのエランゲルでもブルービーズとルートが被ったりということも多かったので、あとは、エンタスですかね、
やはり韓国チームと、まあ、ブルービーズ結構ね取るポジションが近いことが多いので、まあ、要注意かなと思いますが、しかしポイント的にはね、あの先頭集団というか中堅どころですよね、まあギリギリ今エンスが8位73ポイントで、OP ゲーミングレンジャーが71ポイントでブルービーズが68位なので、はい、その下がブラジリアンクルセイダーズ58ポイントと、まあ、10点差、はい、でギリギリ差がないところでとどまっているので、まあ全然チャンスはある、油断はできない、そんな時間がまあ続く。でエランゲルでいい活躍ができればね、っていうかドンカツは取れなくても高順位を取れれば、まあ、十分盛り返せそうな雰囲気は出てますよね。かなり団子になりがちなんで、もう今日は皆さん寝れないですね、視聴者の皆さんも最後までそうですね、気になって、はい、ということで、まあ、この後夜もね深くまでやっていきますので、皆さんも一度ね休憩を挟んでください。こちら戻ってきますのはおそらく23時半頃ですかね、頃になると思います、はい、後半戦も一緒に応援していきましょう。それでは一旦失礼いたします。はい、失礼します。5 teams that are calling that the most got
in equal strong fashion by coming around this right hand side, because they knew, well, Envy knew that they were all up in that compound, but it was still all for not Envy, but some great firing. And all yeah, just it shows how important some taking ground is. Yeah, they took so much though. That's a great point.
Descent checklist. Thank you.
approach checklist. ヘイスイットグローバルサミット EUBG クラシックデイ4をご視聴いただきましてありがとうございます。後半戦3試合ですね。残りも、残りの3試合も私しぼすけと、そして解説はあばらさんとこの2人でねやっていきます。あばらさん、後半もよろしくお願いします。よろしくね。よろしくね。本当にもう後半の3試合が楽しみでしょうがないよ。もう今にも本当にこう僅差の点数で誰が勝つかわからないよね。もうそうなってくるともう本当1試合も見逃せないと思うけど、まあね、間違いなくブルービーズはね、エランゲル調子いいからね。そうね、本当ブルービーズがね、本当にでもどんかつ取ってたし、3試合のこのエランゲルどうなの。違う人難しいことはやめましょう。はい、はい、3試合選手のツイッターを先ほど休憩中見てたんですけども、はい、佐藤選手が体調不良があるらしく、なんかこう風邪気味だと。ほう。で、なんか現地のね、ちょっと他の選手も他のチームの選手でもちょっと体調が良くないっていう報告は少しあったので、ちょっと風広がせてる人いるんですか。広げてる人が分からないですけど、まあ、やっぱり試合の数が多いのと、まあ、遠方から来てる選手とか体力的にも少し疲れがあったりとかもするんで、まあ、そういったところですかね。まあ、ただロキソニンをもらったので休憩後は頑張れそうです。決勝行けるように気合を入れますとツイートあります。佐藤選手ね、はい、後半戦も、まあ、体調、まあ、万全はないということだと思いますが、できる限りの力を出してほしいなと思います。まあ、本当あと一歩ですからね。あと一歩ポイント的に踏み込むだけで決勝ステージが見えてくる、そんな立ち位置ですからね。なんとか耐えて、
Ladies and gentlemen, in preparation for landing, please return all seat backs and tray tables to their upright and stowed position. Ensure all portable electronic devices are turned off and stow all carry-on items. Additionally, footrests and video monitors must be returned to their original position. Thank you. Traffic.
clear of conflict. Approaching 800. Minimums. 200. Ladies and gentlemen, we will be taxiing for the next few minutes, so please remain seated with your seatbelt fastened until the captain turns off the fastened seatbelt sign. At that time, please remember to check around your seating area, in the seat pockets, and overhead bins for all personal belongings that you brought on board. Please take care when opening the overhead bins, as the contents may have shifted during flight.